Om Swastiastu semeton sareng sami, support channel niki pencet tombol subscribe, lonceng lan like, suksma. Wéh, nawang sing. Masa yén naik ojék. Mulai kenapa? Kita yén wis siat ajak tukang ojék. Aji bisa mesiat, kekéngkéna senang. Kéné, buat mayah. Di bisa, mulai kenapa buat lama bayar? Pas pertama tuh motor ojék. Kan mau ngomong kan harga. Bayar koné pang 100.000. Yén naik ojék. Iya, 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 iya. Kan kéngké adi bisa mesiat adi. Kan yén pemenek, kan di tongosa, kebayar terus. Boya kéto adi mesiat adi. Ao, 5.000 kebayar. Gedé yo lantas. Pantesan gedé. 5.000 jené anak bayar. Kan ora yén ke tukang ojék 100.000 mayar. Ih, bener awak. Bayar 5.000. Betul. Ada sing bayar. Kayu mata milu naik sepéda. Kan iya ojék. Sing dadi nanya. Sing awak ayu milu masih naik sepéda. Ban ambil lengah né. Masa supir ndé mayah? Ayo beli ngomong. Benehné kan kéné. Yah, 100.000 nak besik. Nah, yén mayah 100.000 supir sing ngitung. Tit, ajak dua naik sepéda ojék. Kan terus 5.000 dari bayar. Yén mayah 5.000, supir mayah 5.000. Adil dadéné. Nak ayo milu tukang nasi. Ada. Kéweh aku ngomong ngejak iban. Om Swastiastu, support channel niki nggih. Cik tombol subscribe, pecik tombol like, ajak komén. Ngidang channel niki berkembang. Suksma, Om Santi, Santi, Santi. Suksma sampun malih dumugi terhibur. Om Santi, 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 Om.